Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 11 septiembre killamanta. Juan Panqapi hatun yupaynintaj kashan 17 huch'uy yupaynintaj 22. Qan atiyta qowarqanki, noqataj chay atillaytataj noqata qhatiwajkunaman qorqani, noqanchis hina ujlla kanankupaj. Diospa palabranqa niwashanchis ujlla kananchis tiyan. Diosqa Jesucristoman qorqa uj atiyta, paypis noqanchisman chayllatataj qowanchis. Kuska purinanchejpaj, kuska kananchejpaj waj runaswan, waj runas maypichus creekunku Diosman. Maypichus creyentesqa permitinku Cristo chay munayninwanqa wajyayta. Hatun kashan chay necesidadqa maypichus noqanchisqa qayllakuna tiyan wajkunasman. Maypichus llimphu kajqa chay gracia Señorninchismanta watawanchis sonqonninchejta. Noqanchis mana atisunmanchu niyta munakuni Diostaqa sichus mana munakushanchis hermanosniyta. Chayraykutaj payqa nishawanchis hermano pura ujlla kananchejpaj. Ama qhepakuychejchu, chay atiyta qoshaykichis qankunasman ujlla kananchejpaj, hina tiyakunaykichejpaj. Jesucristoqa nerqa, noqa tataywanqa llank'akuyku, mana chejninakuspa, kikillantaj noqanchisqa llank'ana tiyan. Kuska tukuy hermanos, tukuy pichus creekujkuna, tukuy pichus qhatikunku Jesucristota llank'ana tiyan kuska, ujlla ama qhepakuspa. Chay karqa oracionnin Jesuspata, pay mañakun tatanta, waqaychay tukuy wawasniykita, kallpachay chay atiyniykita qoy ujlla kananchejpaj, kuska purinankupaj. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman jamuyku, qanman k'askakuyku, qan kallpachay tukuy wawasniykita. Qanlla yachanki imachus tiyan sonqonkupi, imaynatachus tiyakushanku, yanapay tatay, qanman hina. Espíritu Santuykita kachamuy llank'ananpaj sonqonchispi, ama qhepakunapaj, astawanpis tukuy hermanos ujlla kananchejpaj. Bendiciy tatay wawasniykita, ama saqeraychu, yachachiy, qanllapi salvacionqa kashan. Pachi tatay, tukuy imamanta hark'akusqaykimanta, perdonawayku tukuy huchaykumantapis. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.